Masz trochę? No, będziemy próbować. Popróbujemy troszkę. Spróbujemy sobie, jak smakuje marcheweczka. No. Troszkę spróbuj. No, spróbuj, nie bój się. Jak ci to smakuje? Chcesz popróbować jeszcze? Po łyżeczce, pomalutku. Jak? Jak ci smakuje? No pomalutku. A co ty dobrego jesz? Creamy carrot and potato. No proszę, no spróbuj. Mama teraz cały słoiczek zjadł. Jeszcze troszkę? A mama cię marchewą nakarmi? Też jeszcze? Troszkę? Samą łyżeczkę? No, spróbuj. Bierz sobie myślinkę. No, spróbuj. Jak się smakuje? Smakuje czy nie? Michaś? Leczko lepsze, co? No, spróbuj. A! Michaś. Michaś, jak się smakuje? Co? Jak się smakuje, co? Jak ci to smakuje? Będziesz jeszcze troszkę jadł? Próbował? No? Jak ci to smakuje? Michaś? Jak sobie, co? A Maciej trochę posoli. Żartuję. Ty nie możesz soli jeszcze. A Maciej kanapkę zrobi. Ze stekiem. Już nie wiedział, co z tą kanapką zrobić, co? Tak jeszcze popróbować? Popróbuj jeszcze łyżeczkę i później pójdziemy na mleczko. Nie? Chcesz tam łyżeczkę wziąć do buźki? Oddaj mamie. Chcesz łyżeczkę swoją? Aj, coś ci nie podchodzi chyba marchewa, co? Od razu byś steka zjadł. Steka, nie?